turi umuryango w'imwemu wunzwe n'isezerano kugira ngo twifuze kandi dukurikirane kunengeserezwa n'Imana mu butatu kubw'impinduka irama kubw'icubahiro c'Imana arico munezero wacu muri Kristo Yesu. Ndashaka ari kubyegereza nizere yuko inyigisho zijanye n'ivyizerwa Kristo tumaze imisi tubashikiriza zibafasha no munsi turagaza kuvuge ku cizerwa kijanye no kwezwa. Ukaba udufatiye hano ushobora kuduga hejuru gatonya ukaraba icizerwa twakoze kijanye no gutsindanishirizwa. Igituma tubivuga ni kubera ivyizerwa birafatanye, n'urufatangane n'akagozi kabifatanye. Igitabo cacu c'abaromani kirazwa kidufashe kuri wa murongo wacu aba 28 na 29 Maroma 18 mere nk'ubusomwa ry'amajambo kugira ngo dutereke icizerwa c'ukwezwa mu rukurikirane rw'ibindi vyizerwa. Kandi dusome havuga ngo kandi turazi yuko kubakunda Imana vyose bifataniriza hamwe kubazanira ivyiza abahamagawe nk'uko yabigabiye, kuko abo yamenye kera yabatonje kera gushanya n'ishusho y'umwana wayo ikunda kugira ngo abe imfura muri bene se benshi. Abo yatonje kera yarabahamagaye, abo yahamagaye yarabatsindanishije, abo yatsindanishije yabahaye ubwiza. Amen. Ushaka kumviza amajambo kavuga ati mbega icizerwa kijanye no kwezwa kiri hehe muri rwa rukurikirane mwatubwira rugizwe na vya vyizerwa bikomeye cyane bitanu: kumenywa n'Imana, abo Imana yamenye kera hose. Kwa kumenywa twabivuze ko ari kumenywa ni kurabwa neza n'Imana ibihe byose kandi idafatiye ikintu na kimwe. Abo yamenye kera yarabatoranije, abo yatoranije yarabahamagaye, abo yahamagaye yarabatsindanishije, abo yatsindanishije yabahaye ubwiza. Ushavuga ati muri aho kagozi k'inzahabu gafatanya ivyo vyizerwa bitanu bikomeye by'agakiza, ati sinabonye ivyizerwa bimwe bimwe nko kuvuga bwa kabiri canke kwezwa. Ariko aya majambo nasomye uyaravye arimwe ivyo vyizerwa niko ndavuga birimwo, kuko abahamagawe n'Imana nta muntu n'umwe ashobora guhamagarwa n'Imana maze ngo atange inyishu yo kwizera ubutumwa bwiza atamanje kugirwa mushasha na Mpwemu Yera. Muri wa muhamagaro wa Mpwemu Yera, muri wa mutumiro wa Mpwemu Yera utumira umuntu ibwina kugira ngo atange inyishu ibereye ku butumwa bwiza. Wa Mpwemu adukwegera imbere muri twebwe kugira ngo twiyegurire Kristo n'ico yakoze ku musaraba. Ibi ntibishoboka umuntu atahawe umutima ugizwe mushasha. Bwa kabiri, muri rya jambo twavuga ngo abo Imana yamenye kera yarabatoranije gushushanya n'ishusho y'umwana wayo ikunda. Haba ari kwavuga ubuzima bwejejwe. Ubuzima bwejejwe n'ubwo buzima bwo kugenda dushushanywa na ya shusho y'umwana wayo ikunda, Yesu Kristo. Rero hejuru haba havuzwe intumbero yo gutoranywa. Intumbero yo gutoranywa ni gushushanywa n'umwana wayo ikunda. Gushushanya n'ishusho ya Yesu Kristo ni ijambo rikomeye risobanura ko tugenda dusa uko Yesu asa. Yesu nawe yuzuye ubwiza. Niyo mpamvu munsi havuzwe ngo abatsindanishijwe bose yabahaye ubwiza. Ubwo bwiza niko kwezwa. Abatari bake bari kubona ijambo kwezwa bumva umenga ni ibintu bibabaje, bumva umenga ni ibintu biruhije, bumva umenga ni ibintu nyene urumva namaganya kubera umuntu ariko arambugwa vya bindi yaramenyereye na kamere yuko karyohererwa. Ariko Paulo kwandika hari Abikorinto ca kabiri, Abikorinto ba kabiri gatatu kuva ku murongo wa 18 havuga ngo nuko tugenda duhindurwa mu dushushanya n'ubwiza bwa Yesu Kristo. Kumwe Mose yakura ubwiza ku musozi maze ngo amanutse ngo ubwiza bukagenda burahera, ngo ubwacu n'ibintu bugenda buhera. Muriko tugenda turashushanywa, turahindurwa tuva mu bwiza ngo tuja mu bundi nk'abahindurwa na Mpwemu Yera ari we Mwami. Rero iyi processus ya sanctification hari indi mirongo yita processus ya glorification. Nka Paulo iyo mirongo mvuze avuga ngo ni kuva mu bwiza guhindurwa tuva mu bwiza tuja mu bundi. Kubera iki? Ya shusho twambara ivugwa mu Baroma ngo ayabatonje gushushanywa n'ishusho y'umwana wayo ikunda. Ubwo rugendo rwo gushushanywa na Yesu Kristo ni urugendo rwo kuba glorifié. Ariko ubwo rugendo ruzorangira kuri wa munsi Yesu niyaseruka maze tukaba glorifié mu buryo bwuzuye, tugahabwa ubwiza bwiwe mu buryo bwuzuye. Rero sanctification c'est une partie de la glorification. Ukwezwa ni bigize guhabwa ubwiza tuzohabwa mu buryo bwuzuye Yesu niyaza
ariko duhabwa ku munsi tugenda dushushanya na Yesu Kristo. Kugira ngo ntereke cyane kino cizerwa cyo kwezwa ndagitereke mu bindi vyizerwa bikomeye bigize kakagozi k'inzahabu k'ivyizerwa n'Ukristo. Ikindi gikomeye nifuza ko tubona ni ingene kwezwa ubwa mbere na mbere atari igikorwa twebwe dukora kuri twebwe, ubwa mbere ni igikorwa dukorerwa n'Imana. Iyo tuvuze kwezwa ku Baheburayo eka mbere no ku Bagiriki ni mu buryo buri pasife, ni ikintu gikorwa. Eka no tuvuze no kwezwa urumva ko ari ikintu ukorerwa. Ku Baheburayo kwari ugushirwa ku ruhande. Iyo bejeje ikintu bagikura mu bindi byose kugira ngo kirakoreshwa mu ngoro y'Uhoraho canke mu ihema ry'ibonaniro, hanyuma kikaba ikintu cahariwe ico kintu kimwe gusa. Ico gikorwa cyo gushira ikintu ku ruhande ngo giharirwe ikintu kimwe gusa, kandi ico kintu kimwe akaba ari gukora mu rusengero canke mu ihema, kwari ukweza un objet. Rero bashobora kweza isafuriya, bashobora kweza isahani, bashobora kweza ibikoresho bitandukanye bikoreshwa mu ihema ry'ibonaniro. Rero kwezwa ni ikintu dukorerwa, n'ahantu dushigwa. Rero muri Kristo Yesu, imbere yuko twumva kwezwa n'ibintu ingene twebwe ivyo dukora, ingene tubaho, ugamere dutahure yuko ari ikintu dukorerwa. Paulo kwandika Abikorine igice ca mbere hariya ku murongo wa 30 avuga ngo niyo ibaha kuba muri Kristo, mubaze ngo Yesu Kristo ngo yaduhindukiye ubwenge buva ku Mana n'ukugororoka n'ukwezwa n'ugucungurwa. Kristo ngo yaduhindukiye la sanctification, kuko igikorwa ciwe nico kidushira ku ruhande ngo duhinduke tube ab'Imana exclusivement, tube abantu biharije igikorwa kimwe. Gusha tunyapfira bose kugira ngo bari babe batacinezereza, ariko babe banezereza uwapfiriye akabazukira. Tutaraja kure rero nashaka mvuga ingene ubwo buzima rimwe na rimwe bwivankamwe ibintu atari byo. Hari ukwezwa, hari ubuzima bwejejwe mugabo atari bwo. Reka mvuga ibintu bikenya biba bigize ukwezwa mugabo buryo atari bwo. Bwa mbere na mbere, ukwezwa uko ariko kose kudafitaniye isano, kutahereye mu kuvyagwa ubwa kabiri, izo ni ingeso gusa nziza n'abapagani bashobora kugira, ni moralisme. Kwezwa bihera kuri wa munsi duhabwa akamemere gashasha, nzobaheza umutima musha n'imwemusha, ndabagendesheje mu vyagezwe vyanje. Iyo umuntu agerageza kwezwa akakigishwa n'inyigisho z'ukwezwa mugabo atabwiye ubutumwa bwiza ngo yizere, maze ngo ntabe yarakorewe cya gikorwa cyo kuvyagwa ubwa kabiri, ico ubuzima bwejejwe bwiwe ni inyifato gusa nziza, ariko si uwo mote bwiza imbere y'Imana. Iki kintu cya kabiri gikomeye cyane cy'ubuzima bwejejwe mugabo buhajije, n'igihe ari ubuzima bwejejwe mugabo butafatanye n'inkuru nziza, budafatanye na bwa buntu na bya vyizerwa rwari ukurikirane rwa bya vyizerwa twavuze bigize inkuru nziza y'agakiza cyangwa ivyizerwa by'ubuntu. Iyo umuntu agerageza kugororokera Imana mugabo atari muri wa mutima uvuga ati Imana yankunze, yamenye kuva kera ikantoranya, ikamamagaza ubutumwa bwiza n'umutumiro wa Mpwemu Yera, ikampereza ikugura amaso yanje nkatahura ibyabaye ku musaraba, iyo Mana numva no yiharira ubuzima wanje wose. Ubwo buzima bwejejwe butubakiye ku nkuru nziza, ntabwo ari ubuzima bwejejwe, ni ikindi kintu, ubunyedini ni ikindi kintu kidashobora kunezereza Imana. Ubwa nyuma, ubuzima bwejejwe budafatanye n'ubusabane n'abandi bera, ivyo nivyo umuntu aba yiharije wenyene. Hari abantu bagereza kugororoka bari ahantu habonyene mugabo batari kumwe n'abandi bera. Mwotangara musanze inshuro nyinshi Paulo yandikira amashengero ababwira ubuzima bwejejwe, aba ariko yandikira abantu benshi, nawe ariko abwira umuntu umwe, abwira abantu muri byinshi, muri rusange. Kubera kwezwa sikira umuntu akora ari wenyene ari mu cumba, mugabo ni igikorwa kibera hamwe n'abandi bera bose mu ishengero, kuko ivyo vyose hamwe ari urugamba tuba dusangiye wo kunezereza umucunguzi wacu. Mbega ibishobora kuranga ukwezwa gushingiye kuri Bibiliya n'ivyahe? No bivuga nyarutsa. Ubwa mbere na mbere nkuko nabivuze, ukwezwa k'ukuri kuba gufatiye ku butumwa bwiza. Iyo mvuze kuba gufatiye ku butumwa bwiza, reka ngabe ku majambo makenya nifuza kuremesha umuntu ariko aranyumviriza. Hari abantu bagerageza kuba ubuzima bwejeje kugira ngo bumve ko mitima yabo Imana ibemeye gusumbuka yabemera ejo, igihe hari ibyabagoye, hari ibyabananiye. Buhoro buhoro umuntu yisanga
yiyumvira yuko uburyo Imana imura n'ingene mwakira biza birahindagurika bivaye n'ingene ariko aranesha cyangwa ariko araneshwa muri urwo rugamba rw'ubuzima bwejejwe. Uko ni gutandukanya ubuzima bwejejwe n'inkuru nziza. Ntidutsindanishirizwa n'ingene two turatera intambuko mu buzima bwejejwe, ahubwo twezwa kuko twatsindanishijwe rimwe rizima, maze tugahereza uwo mucunguzi wacu ubuzima bwejejwe nk'ingabire n'umubabwe umota neza uwo yaducunguye kandi akaduharira, kandi yamaze kuduheza ikibanza tutokwihereje mu nkomezi zacu mu mutima wiwe, kandi atamura n'umwe ashobora kutwaka. Nashabwira no kuranyumviriza yuko ubutumwa bwiza nje kintu cyama kitugarura n'igihe hari biko biratunanira mu buzima bwejejwe, tugaruka hahandi ati naho vyananiye, naho ari bikingora, Yesu ni umucunguzi wanje, Yesu ni umurokozi wanje, Yesu niwe mpungano y'ivyaha vyanje, Yesu niwe yatsindanishirije, Yesu niwe mahoro yanje. Ubwa kabiri, ubuzima bwejejwe by'ukuri buba busuniswa na mpemu yera, ni inyifato ihinguwe n'ubushobozi bwa mpemu yera muri twebwe atari mu nkomezi zacu. Ariko kandi ubuzima bwejejwe buba bugamije muri doxologique, ubuzima bwejejwe bugamije guhesha Imana icubahiro, ntibugamije guheza agatima gatekanya ati ndabona ndiko ndaba umuntu mwiza, ndabona ndi umuntu akijijwe, ugasiga uri abandi uvuga uti bajya abantu bafite ibibazo. Oya, nitubaho ubuzima bwejejwe kugira ngo tugerageze twihumurize, tugire amahoro mu mutima naho bifise inkurikizi mu biguma vyacu. Intumbero ya mbere ni kugira ngo duheshe Imana icubahiro n'ubuzima buyitunganiye. Abanyefeso cyo cambere ku murongo wa 14 bica turaducungura kugira ngo duhimbaze itunga ry'ubuntu bwiwe n'ubwiza bwiwe muri Kristo Yesu. Ariko kandi ubuzima bwejejwe ni ikintu gikomeye. Kimwe mu biranga ubuzima bwejejwe nuko harimo umubabaro wo kurekura ibyo dukunda, umubabaro wo kumatanuka turekura ca kintu twamenyereye igihe kirekire. Niyo mpamvu mu butumwa bwiza bigereranywa no kwiyanka, niyo mpamvu Yesu abigereranya no kwikorera umusaraba, kuko harimo umubabaro. Abantu rero batinya kubabara ntibwira batera intambwe ku buzima bwejejwe. Agigerageza kugwanya ikintu bigatangura kumwinjiza ahantu yumva hari umubabaro, acarekura. Ariko ubuzima bwejejwe ufise ubwiza bwabwo, kandi ubwo bwiza duhabwa bwo gushushanya na Yesu Kristo n'umunezero bifitaniye bizana n'amahoro n'ubusabane buryoshe. Sivuze gutsindanishirizwa, ariko la communion, kuko iyo umuntu abaye ubuzima bwejejwe arushiriza kunaguka no gutera imbere mu kuryohererwa iyo ngabire y'agakiza n'uwo mucunguzi wiwe, aribyo twita ubusabane. Ariko imigenderanire ariyo la relation, byo bishigwaho n'igikorwa kizima ca Yesu Kristo. Alors naho ivyo bintu vyose ari vyiza, iyo turiko turababara duca tubirekura vyose tukabisakrifia kubera umubabaro tugeze muri iyo ntambara yo mu buryo bw'impemu. Rero gwana n'icaha, wibuke yuko umubabaro uri kugira ngo gwana n'icaha utogereranya n'ubwiza Imana ikwambika ikwira kukubohora ikintu cyose gitandukanye n'akameremere kayo kera. Ariko ndarangiza ndabizi yuko ubuzima bwejejwe kandi ari ikintu dukorera hamwe, ari urugamba turwanirira hamwe, ni projet communautaire, ni igikorwa collective, ni ikintu dukorera hamwe n'abandi tugafashanya gukurira hamwe udushushanyo na Yesu Kristo. Ariko ndarangiza dusome abi Filipi cya 2 ku murongo wa 12 n'umurongo wa 13, amajambo atwibutsa uruhara rw'Imana n'uruhara rwacu muri urwo rugamba rw'ubuzima bwejejwe. Ku ruhande rumwe, ubuzima bwejejwe ni igikorwa Imana ikorera muri twebwe. Umurongo wa 13 musanzwe muwuzi, kuko Imana ari ikorera mu mitima yacu ikaduha gukunda no gukora ibiyihimbara. Naho umuntu yanaguwe na mpemu yeri gavuka bwa kabiri, ntashobora kubandaniriza ko ati ko ravutse bwa kabiri reka mbandanirize hajya nyene mbandane nezereza Imana. Bisanga tushize guhabwa ubushobozi bwa mpemu yera imbere muri twebwe kugira ngo dushobore gushitsa ivyifuzo vyera biri muri twebwe. Niyo iduha gukunda ikaduha no gukora. Paulo asengera bitesonika ati ndabasengera kugira ngo Imana ishikishe ubushobozi bwayo ivyo munezererwa kandi byanduruka ku kwizera. Mugabo Paulo avuze yuko ari Imana ikorera muri twebwe, umurongo wa 12 aba yavuze ngo nuko bene data mube mushitse agakiza kanyu muhinda agashitsi. Iri jambo gushitsa agakiza mu zindi ndimi ni gukora utama kugira ngo habonekane icamwa arico
ubuzima bwejejwe. Rero naho kwezwa ari ingabire Imana iduhereza biciye muri mpemu yera ayihingurira muri twebwe, ayihingurira muri twebwe ubwo buzima, ni n'igikorwa dukora. Mugabo mwibuke, dukora kuko Imana iri kwirakora, dukora tugatama kuko mpemu ariko akorera muri twebwe kugira ngo habonekane icamwa c'ubuzima bwejejwe. Nizere yuko abanyumvirije aya majambo ariko arabakomeza gushishikara. Mwibuke yuko ata muntu n'umwe Imana yatsindanishije biherera ngaho onye. Abatsindanishije igitangura kubaheza ubwo bwiza, kandi ubwo bwiza ni ugushushanya n'ishusho y'umwana wayo ikunda, maze uko guhabwa ubwiza bikazokuzura neza igihe Yesu Kristo niyaza uko asa, akaba ariko natwe tuzosa, kuko tuzomwitegereza imbona nkubone. Icaha cose cakuweho, tutakiniha mu mitima yacu, tunihishwa n'icaha gikorera muri twebwe. Imana ibandanye ikomeza imitima yanyu muri Kristo Yesu. Amen. Turi umuryango w'imwemu wunzwe n'isezerano kugira ngo twifuze kandi dukurikirane kunengeserezwa n'Imana mu butatu ku bw'impinduka irama, ku bw'icubahiro c'Imana arico munezero wacu muri Kristo Yesu.